tos txhob ua tsis poj niam. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws hnub no, hnub no ces kuv tus niam tsev wb yuav tuaj mus pem teb na yom, tuaj pem teb, mus pem qab tauv pem no ntag na, ces qhov no nrad ces yog qab tauv mus na. Qab tauv mus yuav caij nkoj mus, caij nkoj mus ib xuab moos, caij nkoj mus ib xuab moos ces thiaj li txog teb thiab yom. Ces cov phooj ywg sawv daws ho caum wb mus thiab, yuav mus saib teb los tej ntawd saib yog ua li cas thiab. Yus peb Hmoob lub neej ces khwv mus li cas los ntshe yeej khwv tsis paub tag li na. Hmoob na, kuv muab nab yas ntim kuv lub xov tooj rau rau qhov dej, pam hav dej ne. Ces kuj nyob zoo rau cov phooj cov ywg los saib sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuj yog ib hnub kuv tus txiv tsev wb tuaj pais saib wb daim teb. Ces cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws, nej cov los saib nej ho caum caum nrog wb pais ua ke thiab. Sij hawm no ces wb kuj tuaj txog rau ntawm ntug dej no, ces wb yuav mus nrhiav seb nkoj nyob rau qhov twg na, es nej cov saib los ho qee qee sij hawm caum wb ib niam txiv no pais thiab os. Koj txiv, zej no nplog tuaj cuab ntses ntshe yog sab tod os. Pas dej rov qab nqhuab lawm. Pas dej nqhuab ntau kawg nkaus li qhov nej sawv daws pom no na. Zej no lawv kaw tib co ces nkoj tshiab tshiab. Koj muab tso npaub tsheb yog? Muab tsis nco qab ces nyuaj ntag. Hnub no ces ntuj muaj iab oo kawg nkaus li tsis tshua tshav kub. Hmoob mas tuaj mus teb coob tshaj plaws li na. Caij ua noj ua haus nyob rau peb teb chaws Los Tsuas no ces caij ua noj ua haus ces cov neeg tuaj mus liaj mus teb ces cov tuaj pais los tuaj, cov los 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 li na. Ces cov niam cov txiv cov phooj cov ywg los saib sawv daws txhua leej txhua tus, nej ho ua siab ntuj ntev thiab nej ho caum caum nrog kuv tus txiv tsev wb pais saib teb ua ke thiab. Ces qhov no rau puag pem ces yog tus dej ntsuab na. Tus no ces yog tus dej ntsuab ntws puag pem no los. Dej nqhuab ntau kawg nkaus li na, lub sij hawm no yog lub 3 hlis ntuj twb yuav tag rau lub 4 hlis ntuj. Ces dej nqhuab zoo li qhov nej sawv daws pom no lawm. Ces peb sawv daws pais ua ke na. Kuv tus txiv tsev tab tom mus npaj npaj nkoj nram no, tab tom pais. Cas lawv khi ua dog ua dig luaj li. Ces cov phooj cov ywg los saib sawv daws nej ho rub siab ntev thiab nej ho caum caum nrog kuv tus txiv tsev mus xauj teb li hais ntawd thiab ho txhawb txhawb nqa wb lawm yav tom ntej thiab os. No ces yog cov nkoj yuav mus los mus yuav los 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 no. Cov no ces yog cov niag hmab, tsis yog hmab daj thiab, cov niag no hmab paum tob lob na. Cov txiv paum tob lob es nws ua ib yam li lub dab tsi ntawd na, cov hmab txiv paum tob lob ntawd na. Lawv kuj yuav tsis paub tias yuav mus ua tshuaj los yuav mus ua dab tsi thiab. Ces cov no hmab paum tob lob es ua ib lub txiv ntev ntev ib yam li txiv ntaj neeb tej ntawd na. Ces kuv tus txiv tsev tseem tab tom nqus roj rau hauv cov nkoj. No ces yog nqus roj rau hauv cov nkoj tso, yus los pais tsev ces yus mam rov qab muab nqus tawm no. Yog tsis ua ntawd ces kuj muaj Hmoob nyiag roj thiab. Thiab peb cov cav nkoj peb nres rau tom ntug dej no ces laib muab xauv zoo li lub ntawm kuv tus txiv tsev ib sab nej sawv daws pom ntawd, rau qhov tias lawv kuj nyiag lub hau es kaw kaw cov roj hauv kawg thiab na. Ces nqus roj tau ces tseem laib daus cov niag dej nram lub nkoj nram no tawm thiab. Thaum ub mas zoo nkaus cov roj nkoj roj tsheb no liab liab os, zeg no roj kim kim thiab nyiaj fawb lawm ces cov nkaus cov niag roj dawb dawb yam dej. Txoj lus nkoj los twb tu, txoj lus khi nkoj twb tu zoo qhov nkoj txawb rau tim ntug no. Cas lawv tsis nrhiav tej txoj kom zoo khi li yom. Lawv thaub kav qos tuaj mus cog qos thiab. Nkoj no yog nkoj hlau tab sis mas xyov cas sib sib dej kawg nkaus li, dej los los kawg nkaus rau hauv li thiab na. Peb nyob teb chaws no mas kev khwv noj khwv haus, nrhiav noj nrhiav haus mas tsis yog yooj yim li os cov phooj cov ywg. Qhov no ces kuj thaum ntej tsis muaj xav nyas na tab sis mas sij hawm no ces lawv kuj ua ncej xov tooj rau ces kuj muaj xav nyas tuaj txog tej no ces yus kuj hu tau xov tooj rau nram vaj nram tsev nrog yus tej me nyuam los ho tseem tham tau pom ntsej muag tej ntawd thiab na. Ho thaum ub ces tej no ces yeej yog tsis muaj xav nyas li na. Tuaj txog no ces ua yam kuv hais rau kuv tus txiv tsev os, tuaj txog no ces xav mus pub pem Naj Phua Naj Xees pub pem roob Xav Leej xwb os cov phooj ywg, cov saib sawv daws. Ob lub sij hawm no ces lub nkoj loj loj puag tod twb tawm pais npab npauj no yom, pais rau tim npab npauj Pham Mwas ntawd. Nkoj loj loj tawm pais lauj. Peb cov ntses pas tauv no mas nws qab thiab tab sis mas nws tsis tshua qab li cov nram tsib ib rau na yom. Zoo nkaus nws tsw tsw mos kawg nkaus li, ces yus noj tsis tshua tau, yus noj tag ces zoo nkaus yus tsis tshua huv siab na. Yog cov tsis xaiv qav ces noj laib thiab, cov xaiv xaiv qav li kuv ces noj tsis tau na. Kuv mas kuv tsis tshua nyiam noj zaub noj mov tsis zoo na, kuv nyiam noj zaub noj mov zoo zoo siav siav ntawd xwb. Ces tus yawm txiv tom no tab tom muab nkoj phaib mus tso rau sab tid. Nws xa nws tus me ab tub tom no coj los nqis ntawm no na. Ces dej kuj yog nqig ntau kawg nkaus li na, thaum ub ces dej nyob pub pem, peb nce nkoj pem tuaj mus xwb. Sij hawm no mas dej nqig ntau kawg nkaus, dej me me lawm xwb. Kuv tus txiv tsev mas daus dej sab kawg nkaus na. Lawv mas mus teb coob tshaj plaws na, tab tom tawm ib nkoj tom no, coob tshaj plaws pais li ces tab tom tshuav ib nkoj no thiab. Peb Hmoob ces nce los koj tso mam tig pob tw los. Yog es yog. Ces cov phooj ywg na, nej ho nrog kuv tus txiv tsev mus saib teb ua ke thiab. Thawb kiag nkoj pais na. Tom no ces lawv tab tom tuaj daus daus nkoj. Ob, lub ntawm no mas tog tag li na. Yog yus cia ntev ntev rau tom ntug dej no yus tsis tuaj saib yus tej nkoj ces nkoj kuj ntim dej ntau ntau ces nkoj kuj tog tag li na. Hnub no ces kuj yog ib hnub, sij hawm no twb yog 10 moos tawm twb los txog 11 moos na, tab sis tshav tsis kub xwb. Coob tas siab na, peb Hmoob neeg nyob teb chaws Los Tsuas ua liaj ua teb ces zoo li qhov nej sawv daws pom no. Hnyav kawg los koj txiv. Sij hawm no ces tus txiv tsev, ub, cas haib li ua zoo tseg ntev. Los los dej heev os. Nkauj no ces los los dej ces ua zoo daus xwb, los dej tshaj plaws li os. Zoo no tab sis mas los dej tob kawg nkaus li thiab. Mam li yog tus daus dej ntag. Cov tuaj los tuaj, cov pais los pais. Pais nyob sij hawm no ces, sij hawm no ces kuv tus txiv tsev wb tawm kiag nkauj pais na. Ua yog dej mas kuj loj thiab dej kuj me thiab. Pais saib seb tsev teb no seb teb zoo li cas na, cov phooj cov ywg. Teb cua mas loj tshaj plaws na. Cov nkauj loj loj no mas thiaj li tsis tshua txaus ntshai. Sab tod ces dej qhuav tag li ces sab tom no ces lawv muab cov nkauj loj loj tawm mus rau tim Npab Npauj tim Pham Muas Nas Ham tid coj los nres rau sab tom no tag na. Ces sab tom kuv tus txiv tsev wb tawm nkauj tuaj tod ces yog dej me ces lawv cov nkauj loj ces lawv muab tso rau sab tom no lawm. Txoj kev liab ploog tim nej qhov nej sawv daws pom tim no ces yog txoj kev thaum ub pais Xus Khuam na. Kuv tus txiv tsev wb ces wb yeej tuaj ua neej nyob rau tom Xus Khuam ntau xwb os, lawv tauv dej ces wb thiaj los mus nyob rau nram Pha La Vej lawm xwb. Ces rov qab tuaj txog tej no mas nco nco lub neej thaum ub. Kuv tus txiv tsev wb niaj hnub taug txoj kev no tuaj mus rau tom zos Xus Khuam kawg nkaus li na, ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Ntawm no ces yog Nplog lub tsev, Nplog niaj hnub cuab ntses muag rau niam txiv kwv tij neej tsa leej twg xav noj ntses ces tuaj yuav ntawm no pais noj yom. No ces lawv kuj muaj ib nyuag pheej yig zog, yog lawv xa los txog nram peb zos lawm ces lawv kuj muaj kim kim kawg nkaus na. Ces lub tsev no ces lawv twb nyob tau 5 xyoos no cuab ntses lawm cov phooj ywg saib sawv daws. Lawv nyob tau 5 lub xyoos cuab ntses muag lawm. Nyob rau peb teb chaws Los Tsuas no ces lawv kuj xyaum cuab ntses muag ib yam li nyob rau Kaus Lim los yog Suav teb chaws thiab yom. Es lawv mus nuv ntses tom tej dej hiav txwv coj los mus muag thiab. Peb teb chaws no ces lawv kuj ua li ntawd thiab na. Ces tim tej no ces lawv muab cog ntoo yas yom. Lub nkoj tom no mas xyov lawv pais ua teb dab tsi mas coob tshaj plaws na. Coob coob caij nkoj mas cuag ntsia pob kws xwb thiab. Hnub no tsis tshav ntuj, tsis tshua pom tej toj roob hauv pes zoo nkauj heev pes tsawg na. Lub tsev no los kuj yog tsev Nplog cuab ntses thiab na. Sij hawm no lawv tab tom xa ntses los tso rau hauv cov tham nab kuab. Ua yam kuv hais kuv tus txiv tsev nqhis nqaij ntses kawg ntshe ib chim los yuav ntshai tsam lawv muab xa tawm pais muag rau yav Thoj Thoos Thoj Vias pem na. Yuav lab ntses ntau kawg nkaus li thiab. Lawv tuaj nyob li no ces lawv kuj cog dos cog zaub txhwb cog luam laws rau ntses na. Ces tej poj niam me nyuam los kuj tuaj nyob nrog tus txiv tsev nyob txhua nrho li thiab. Pas dej mas loj loj kawg nkaus li qhov nej sawv daws pom no thiab os. Ces pais ua teb coob tshaj plaws na. Ub, tod los yog nkoj thiab. Pais ua teb coob tshaj plaws na. Lub sij hawm no ces kuv tus txiv tsev wb kuj tuaj txog ntua rau ntawm ntug dej los yog tias qhov chaw yuav mus saib wb daim teb lawm na. Cov phooj cov ywg los saib sawv daws txhua leej txhua tus. Ces dej foos kawg li ces kuv tus txiv tsev yuav muab nkoj tij no tab sis mas tig tsis tau li thiab. Lawv lub nkoj tom no ces xyov yog tuaj mus dab tsi na. Ob, dej foos foos ces tig tsis laib ua cas no. Maj mam tig. Ntawm no rau puag tim tej no ces puav leej yog peb tej nyuag kev ua noj ua haus xwb na. Dej mas loj kawg nkaus li. Muab los rau tom no. Dej mas loj thiab dav kawg nkaus na. Thaum ub ces dej tsis tau nyab ces kuv tus txiv tsev wb kuj tuaj ua teb rau tim no thiab. Hnub no kuj yog ib hnub tshav ntuj tsis kub pos pob huab li no. Tos lawv hais tias peb lub teb chaws Nplog no lub sij hawm tam sim no kiag yuav muaj cov uas huab tsaus tsaus no ces yuav ua rau mob qhov muag thiab cov mob ntsws ces tseem dhau rau qhov mob ntsws tuaj thiab no yog ib qho uas phab nyaj li Nplog hais na, ib qho huab cua mob no los mas peb Hmoob hais na. Ces npaj no ces tsaus huab tiag tiag lawm, xyoo no mas txawv tshaj plaws na xyoo no. Thaum pom huab no ces yeej tsis pom toj roob hauv pes li. Yog tid puas yog niam hlob lawv luaj ne, tim lawv luaj luag liaj tid tej uas lawv luaj yom. Yog ub yug. Tod koj txiv, sab kawg nkaus na. Sab kawg. Yog cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, nyob ho tsis caum thiab nrog kuv tus txiv tsev pais na. Saum toj los. Sij hawm no ces tuaj tshwm plaws na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Pais lawv puag tod. Ncaug kawg. Lub sij hawm no ces wb kuj tuaj txog wb tej me qub teb na, cov phooj ywg. Wb tej me qub teb ces cov uas kuv tus niam tsev cog na, kuv tus niam tsev ntawm ko cog. Uas peb nyob rau lub qub zog no ces wb kuj tuaj cog tau ib thaj puv luaj nto plaws kuv saum roob na, ces tuaj muaj qhov tiaj saud luaj xwb na yom, ces kuj tshuav zaj ntxhab lim hlav qhov no tab sis mas li cas los txawm xyoo tshiab ces sib no los wb yuav muab luaj kom tag na. Cov puv luj no mas wb tseg tau uas peb xyoos plaub xyoos no kiag thiab los yog. Ces tam sim no cov puv luj no nws cia tseem tshuav puv luj xwb na. Tshuav puv luj nws me me aiv zoo li qhov nej sawv daws pom no, tej no ces yeej yog tej puv luj kuv tuaj cog, kuv niam tuaj tu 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 peb khiav xwb na. Ces tej no ces yog kuv tus me txiv tsev wb tej me teb os, es muab tsom tsom rau cov phooj cov ywg tau saib thiab. Tej puv luj no, puv luj no ces yog kuv cog, kuv tuaj dob dob thaum ntawd kuv tus me nyuam tseem me thiab, kuv coj kuv tus me nyuam tuaj ua kuv luag tuaj dob tej puv luj no ces kuv tus me nyuam tseem yau ces wb niam tub niaj hnub tuaj ua tej puv luj no mas ua ntau kaum tawm hnub thiab tag na. Tau plaub xyoo ntau tsib xyoo no tej puv luj no zoo no tag li, tseem nco kawg nkaus na. Kuv kuj cog lawm ib co tsawb thiab tab sis nim no ces ntshe ua tsawb laus tsawb tuag tag li na. Ces tej no ces yeej yog kuv tej puv luj kuv cog kuv dob. Cog puv luj rau tej no mas qab zib tiag tiag na cov phooj cov ywg na. Daim teb no ces kuv cog puv luj ces qab zib ho txi tej lub loj loj ho tsis mob kav cees ho txi tau tej lub zoo nkauj kawg nkaus li. Ces ub nram tej no los kuj yog thiab. Kiag nram no ces yog wb lub qab teb na. Cog lawm ntau no ces kuv cov puv luj cog rau daim teb no ces yog, teb no ces yog puv luj xwb, yog 2800 tsob na. Kuv cov puv luj kuv cog no ces ntau tshaj plaws li. Ces lub no yog lub qab teb kiag lawm. No ces yog lub qab teb kiag. Ces nej ho saib saib, ces caum saib kuv tus txiv tsev wb ncig wb tej me teb thiab. Ne, tej no pem ces yog kuv tej me puv luj xwb. Nyob li tu lawm dej tsis txhob nyab, tuaj lov muag mas ntshe kuv ua cas tau nyiaj ntau thiab lauj. Kuv tej me puv luj tseem txhawv txhawv thiab os. Koj txiv, cav tseem txhawv ob peb lub no thiab os. Txhawv txhawv ntshe haj cav tseem tau tau noj yus tsis tuaj lov xwb thiab os yawg. Ntshe no nrad, cov qhov no nrad du du phab. Dej nyob hauv no ne. Tom qab tuaj txog kuv tej me teb no mas. Koj txiv, tab tom zoo zoo luaj thiab yom. Lub sij hawm no kuj coj cov phooj cov ywg los nrog kuv tus txiv tsev wb mus saib saib daim teb los xaus li no kuj ua tsaug rau nej cov saib txhua leej txhua tus thiab.